ditampuah iduik barumah tanggo. Bakasiah sayang dalam maligai cinto. Walaupun dinai tahu, uda lah baduo. Mungkinlah nantun kito iduik basamo. Sakik sanang samo kito rasokan. Cito-cito kito ko untuang sampai. Denai sangko ko lai iduik ka sanang. Nyatonyo kini denai tambah marasai. Mantap, Bu Dosen. Oh, izin ciek dulu Da Kidir, pasan dari Pak Wo. Di lagu nan iko, Uwo taragak pulo mandanga, karambia nan lah condong kapado awak tu mandendangkan. Lai mangarati Papa Kidir mukasuiknyo? Dek lai mambaok pita kaset kamari keceknyo. Ah, cubolah naiak induak kaset Papa Kidir tu. Ah, dari tuan rumah baitu pulo manumpang pulo awak diinja-inja keceknyo. Dek lai datang malam kini kamari, ya. Ah, ndak mandanga pulo lah kukuak jo suaro Ibuk Kidir ko. Sakik sanang samo. Op, kere, kere, kere. Ina, sekadar informasi ko dari Uwo. Untuak dunsanak sapaguruan kasadonyo, ma nan taragak mandiangek Padang Gantiang, TPR kini ko Ibuk Kidir nan mamacik. Perai kalau awak bakawan-kawan ko keceknyo. Kok sauto datang jadi, duo oto pun ndak baa, ndak ka mambayia. Iyo, Buk Kidir. Kito sampai di siko. Lambai. Sakik sanang samo kito rasokan, cito-cito kito ka untuang sampai. Kalau denai tahu, udahlah. Sabanta, Ocha. Oh, dari Daman, naiak adiak nan itu. Oh, Daman Ayangek di Ujuang Panton. Oh, sia namonyo batanyo pulo. Sabab di batanyo raso-raso ka bisa ganti rang Solok dek Daman, keceknyo. Kalau barulang ka Solok raso-raso jauah bana, banyak abih minyak. Ah, jadi kadang ikonyo baliak malam kini. Lanjut. Ganti pipi Najwa, Pak Wo. labiah manih sampan dibuang, kini ko denai lah dilupokan. Sudahlah sanang di rantau urang, anak nan tingga denai kurekan. Jikok denai tahan ati den luko, kini udah lah pulang baliak ka jando. Bialah kini kito bapisah sajo, mungkin untuak kito sampai di siko. Sanang samo kito rasokan, cito-cito kito kok untuak sampai, denai sanggup lai iyo ka nyato kini denai tambah marasa. Sebentar ini. Ayolah, dipapanjang lagu nan iko dari nyo Bang Momon Padang Gantiang. Naiak pulo urang iko baliak. Jadi tuka-tukakan lai, tetap nan iko juo. Pasal inyo rombongan Padang Gantiang. Lanjut. Sabanta, DJ. Bapasan pulo Mbak Uwo kabake nyo Mak Son. Iko yo guro baralek, Mak Son. Tapi nan baralek Uda Kamaru. Kalau ndak badendang, jadi urang pagurau, sato bapanjang lagu isi kotak ka mungko. Sudahlah awak tadi ditingganyo. Kini nyo basasalenga, ndak mau gurau jo awak. Bayia ojek Uwo dek Dason kamari baliak, keceknyo. Batangguang jawablah, Bang, dek batinggan. Tadi malam janji dak tangguang, ya. Op diri. Oh, saketek sajo pasan dari nyo Mak Son kabake Pak Uwo. Jan talongsong-longsong bana, awak samo-samo Pak Uwo, keceknyo. Mangarati sajolah Pak Uwo, awak samo-samo ah tu. Samo ah tu. Samo bingung. Samo. Samo tia baru. Lai ma Mak Son tahu samo. Uwo jauah di balakang, acok ka mungko, ko lah di balkon duduak, tanang-tanang sajo di sinan, sipek mandanga, keceknyo. Honor paliang gadang lo tu, eh. Sampai besok siang. Yo, dobol mah Pak Uwo sampai besok siang. Bialah Abang Kamaru sabagai poros tengah. Mukasuik Mak Son bapasan sarupo itu, samo-samo tahu. Samo-samo tahu nyak ban lah bongkak, keceknyo. Terima kasihlah Pak Wo tolong mancari tadi malam. Iyo. Oi, Mak Son, tarang ah. Pak Wo yang jauah di balakang duduak lai tagak ka mungko. Iyo, cicak nelepon, paket dak ado tu doh. Mas John. Pak Wo, jan bitu bana kabakenyo, Mak Son, mondo ambo mah, keceknyo. Jan lo mah bonondo, kok dak ado impus japuik kinyak, kecek tu mak rumahnyo. Mak Son. Cicak mandangan. Iyo, cicak mandangan, talah sombong kini. Usak lon baru ko. Lah abih manih sapanyo buang, kini ko dinai uda lupokan. Uda lah sanang di rantau urang, anak nan tingga denai kurekan. Jikok denai tahan hati den luko, kini uda lah pulang baliak ka jando. Ampun, DJ. Oh, darinyo Bang Momon, iyo babaliakan kaset Buk Dosen nan sabanta ko, sabab malam itu dapek mandanga kukuak jo suaronyo lah sanang ati, walaupun batang tubuah di kandang urang, keceknyo. Dari Mas John lai pulo pasan ko. Kalau sataro dapek lah model Buk Dosen ko dek Mas John ko, ndak talok pai marantau jauah-jauah keceknyo, ndak talok di maningganyo doh. Laman biliak, laman biliak, itu sajo karajo Mas John mungkin. Lanjut. Lah abih manih sapanyo buang. Oh. Oh, itu, mangarati Bang Kamaru mah apo mukasuiknyo Mas John nan sabanta ko. Kalau dapek sarupo Buk Dosen ko, 3K sajo karajonyo. Ka dapua, ka sumua, ka kasua. Kalau terakhir ko tu nan paliang acok mungkin keceknyo. Lanjut. Lah abih manih sapanyo buang, kini ko denai Bang Momon lupokan. Dari Bang Momon biasa tarik pantun Buk Dosen. Kalau dek Bang Momon, Buk Dosen, manih bana ambek di luluah. Kok paik taraso nambek di ludah dulu. Baitu bana pasan dari Bang Momon, tolong pahami, patinggakanlah dek Ibuk Dosen. Buk Dosen miliah Mas John, apo piliah Bang Momon, keceknyo. Lanjut. Sakik sanang samo kito rasokan, cito-cito kito ko untuang sampai. Sabananyo dari Mas John, balego yang sakandang tu ndak takao. Tapi baa ka baa, Bang Momon, nai Buk Dosen ko lah labiah dulu jo ambo, keceknyo. Dari dulu lai, kok ndak picayo tanyo ka Pak Uwo, keceknyo. Berangkat. Sajak dari sikola awak sairiang, ai, tapi kini lah jarang basuo. Ai, tangah malam tidua tabariang, angan-angannyo denai ka kanduang juo. Oh, darinyo Pak Uwo. Batanyo pulo Pak Wo kabakeh nyo Mas John, lah takana dek Mas John kisah nan lamo, samaso Ina baguliang-guliang, dari oto pai ka Tambilahan, masih sakolah nyo atau lah tamaik tu Mas John, keceknyo. Katu mintak dijawek, gayuang mintak disambuik. Ah, danga dek Pak Wo ko pangakuan Mas John. Ah, nyo balain-lain ko Pak Wo, keceknyo, nan bakarajo itu nagih utang. Itu parangai Mak Etek Koto Gadi, keceknyo. Jadi salah ambo. Ah, danga pulo pangakuan Bu Dosen ko, iyo Mak Etek atau Mas John manundun ko. Lanjut. Sangkek pai barandai ka Tambilahan. Pai sadang lalok di oto, tajatuah sajo. Ai indak ado surang juo nan manundoan. Ina bamimpi sadang, oi, jatuah cinto. Sadang puber waktu. Ina. Ko sabananyo rasio mah, Ina. Tapi kini Uwo jalehan. Sabananyo basingajo tu, Ina. Dek taunyo Ina lalok lamak laloknyo, direm tagaknyo tu dek Mas John, baa Ina ka taguliang-guliang, keceknyo. Terima kasih. Lupo Pak Wo tu sia supir mambaok oto samaso itu. Supirnyo Ateng lah, ka mungkin Mas John ka mijak rem, keceknyo. Supirnyo Ateng, Mas John nan mijak rem itu. Naiak sinabu lai, Ina, jan tarimo kasih capek-capek, Ina. Jan dikana juo maso dahulu, sabab ka mambuek ai bangkalai kanduang onde nan dulu. Kini lah usang Mas John talatak sajo. Terima kasih. Ya, samo-samo, Ina. Lah, tarimo kasih, Ina. Lah, bi pulo songgok. Kito alih lakukan lain, kito puta lengkok baliang-baliang, ati gajah samo di